Mae fy ngwestai nesau yn ffermio'r tiroedd ar y llethrau gyferbyn a chapel soar tŷ newydd, ac yn ddiweddar mae o wedi cyfrannu at lyfr sy'n darlunio hanes y cwm godidog yma. I rywun sydd ddim yn gyfarwydd â'r ardal yma, sut fysach chi'n ei disgrifio hi? Wel, ardal amaethyddol yw hi ar hyn o bryd, ond tua 3 chanrif yn ôl, byddai'n hollol wahanol, nifer fawr o bythynod, teuluoedd mawr, a byddai gweithfeydd rhannu'r mwyn. Dros 200 o bobl yn gweithio i'r arglwydd coder. Mae'n debyg bod yna gyfenwa eitha diarth yn yr ardal yma. Oes, mae nifer o enwau anghyfarwydd enwau fel Theophilus a'r Augustus, yr Vipons, Ajax a Sylvanus, o nifer fawr o enwau o ddim yn cymharu da'r enwau lleol fel Davies a Williams a Jones. O bosib yn gysylltiedig gyda'r gweithfeydd mwyn yn rhannu'r mwyn ac wedi cyfrannu'r ardal dros y blynyddoedd. Mae'r ardal hefyd yn adnabyddus o ran hanes methodistiaeth. Odi, oedd Cil y Cwm yn enwog achos capel tŷ newydd a Williams, Pantycelyn, Morgan Rhys a Daniel Rowland. Fe gwrddo nhw yn y ffermydd yn yr ardal, sef Llwynberllan a Digoedydd, ac rhoi trefen ar bethau a yn 1740 codwyd capel, wel, y tŷ, sef tŷ newydd, sydd tu ôl ni nawr. Y person enwoca siŵr o fod yn gysylltiedig â'r ardal yma ydy Morgan Rhys, yr emynydd. Morgan Rhys wedi cael ei eni yn fan pellter, lle o'r enw Efail Fach. 16 o blant dwi'n credu, ond wedi symud o Cil y Cwm a bydd y farw yn Llanfynydd. Oedd e wrth ei waith yn cysylltu â pobl, y plant, yr henoed i gyd wrth dysgu, wrth mynd o amgylch Sir Gyfyrddin. A fi credu bod e'n arwen at yr emyn nesaf, sef dewch hen ac ieuanc dewch, a Iesu mae'n llawn bryd.